Atsala akughupu zalheba pesü ni kümgha tsüke ishi ipela SBAK Nto Mount lo Executive Secretary Sheghil Peke ighono imlo kiqi sheghi asüde hipau lo kiu peone kutani kela hiye akho kümtsü kükümsü lono pine kutani. Hukuthu lono ishi kutolo SBAK lo akha izano akinsü akasü aphimpesü no mlasü ghikemi akimchimi hami panongu kiye akeu thoka kümtsü SBAK hiyamlo pekthi pesü khilva. Kima khoto shi Alhou khemi kümtsü no panongu no kha akelo no panongu rüthosü ghi video shi pesü khilo ye tiye tiqheli ghenguno no amheghi keipi kümsü no akighi sheketoi. Küpülümiqo kighini khoshile lo ghi ishi atsala hipau lo pano bidi sasü kusho lono atsa kivi akükümsü kivi süsükeu pesü küpülümi kümtsü lau küsajene kutani. Hipau chilukeu vecheo no ithukulumi chikulumi avehu izükeu aghi aye momu vethamla keu aghi aye vethakulu alau shilupeni. Hipau ithulukeu vecheo no SBAK Ministry eno Alhou kümla pulo alau mütsümishei shi akumto sheghi thulupeni ke asütsaiba pesü kümtsü lau pithuluveni. Aizuto lo ye akükuna alakeu ono, Aizuto adola hikhape pa veni. Adola hikhape pa veni. Kedo ono khije ina, staff khije ina, simiho, SBAK Top Committee, SBK tsa, lungena, staff, student, kümtsü, ipe zimdole ipe khalu. Ipuna, zinyeboto lono SBAK camp zinyeboto ishi na office sawi. Ishi khatare. Ipe kaku DC tsü. Kaku DC tsü. Tachi. Ipuna tokulo zinyeboto SBC church lana NBCC Vice President ite pa tipa wakile pa Mister Shali ite pa Reverend Doctor Shwa. Khawa mena photo. Paye tipa wakile WSBAK le ES ake ena NBCC le ye Vice President shake. Pana NBCC jelena khawa install she ES. Tera ona Reverend Najek na ye SBAK office officially khawa ula hena wasabi. Hela hetse NBCC le report. Ipüzü SBAK camp zinyeboto shena, zinyeboto lono office, single sipageo no administration, DC na, aza shipüzü office nyemgha, hapu pe zinyeboto lo khutsülo, ipi simhono kaku DC. Hipau kikhala na DC na September 13 la police a magistrate tsüpüzü na ilono head of the department kümtsü lo no office service salapüzü pana khulule. Kuto office la sasüpüzü head of the department pa kupi elapüzü sasüpüzü o tsapi kheni püzü hike bana shan no office ha. Head of the department na pa office khakhi pepüzü magistrate na aza tsana. Itim kono file, register, stationery kwa kene to gari lasu. Gari ri DC na shige. Tighono simi hoye alikhi abali chumuni keghono. Tilena NBCC ena SBTA, Sim Baptist Theological Association. Ti pama picheve. Pama picheve, püzüno panongu no adolu püzü phusa Reverend Khehoi kishe. Ipu pu ke ningo pano picheve ake panongu no Reverend Khehoi kishe ke ti sasü lo. Aizuto lo install shine sasü lo ke. Ikela Aizuto lo ti ala pala no aghutu shive. Ipu ngo khyaghive. Ipu ningo ilomlave. Tipani ilomlave. Ketile phughoto WSBAK le executive secretary shakeu ghi ke. Ike pane vile he moe. Ningu kusho pucho pucho le shingo khan kya. Ningu kukushamo ari tole lo vene. Ike no pa vile. Iloni. Ike mpano no o hekelo no hechilene moe. Ipi no pa vile zo kela hechilene ipi heke tokona. Tipa msaya ange. Kichighi va ipi msana ange. Ke tono pano msa ke kono kumo. Tighenguno lo mane pu ipe mono shop ka ipe we. Ipe we püzü nye thoghe lo mo ve. Panongu no pikeu lo STP. Ukheve ishi likhimo, do likhimo ngo ve pelo. Ghulo kutano ngo shilo kemu ishi likhimo ESC ngo ve pelo pikete. Tighenguno chibu mbu ile pe we. Ipu thoghive ni lo mo kemu Shaukshe Simi Home Office bearer kümtsü Shaukshe sasü ilo. Ilo kela. Mem lo uva ke, ike muta pa sa ke se ma te lo sin so ho lo sin sin lo sin ta che she Reverend Shoto na. Tipo asho to she pus na ita ti sho ke tho te a mlo ke pu shi ke la te te a ko ba le lo ga ke cho te ike tla tla no sa si ya ke na ke kru wa ke ke pi a pi kham la ke cho. Ipüzü atho pi nye le ya ke re ani a lo sa re ani a chi pu ra chi pu mo ra ani ke o pi kham la ke ke mo te to mo no te a khisa na amta la na pive ke la te a botho ku ke la mtha va ani wa botho na pi re ke na i de shile o pin shi mo ke ko to mo te atho sa ne ye pe ko pi ke la ku she ke na wa she ke la te ti shi pi mo ke la ye a khami no hu lo ne pi khami no hi lo ne pi ange mo ni re ngu ye ka ti sim sa no küptsa ke ko ke ke ka ti ne te ba la na sa se re pe ba yo ke la pu te ishi hile a thu ipe ven yo lo te treasurer sha yo lo kini pe ke mo ne ka te sim kümtsü khapza ai to lo Diamond Jubilee shu ya WSB ke sapa ka sim ke ta kümtsü ka khapza ti shana ipe la na ga jok la na jok to la ka khuna chi tsi tsi na te fan organizer kum la to. O, shipa kina keu kui, thuwa ye thuwa ma yo, shilun je ye shilun je mo ye, diva kho ye te, committee kümsü le pa ye ye, ye keu ne te, sülü püzü, diva ke khla pin keu ye te, tla te, tipau lono, leadership tipau, laghi tishi solo keu, khakte ghi ipe, khakte u ye, ti khakte za ye, ipe ghi ampi te cho. Ikemu, ghakha ipe ghi ani va, ikemu aküpüna kiwe kha pi ke te, lo tsügho, lo tsüni tsügho lono, mukuchung lono ipe ghi kiwe tipau za ke khiwe te, athiwa pi kiwa, ikemu te, ataghu ye tila lono tishi ghi kiti ti kiti tina ti kela, to ye, mkutsü, mkutache, mkutsügho mkutsüni ye te, akübala youth kuhou kipu sha keu no, tipau lono, youth qono kuhou ni kiye zülo no, azi qeghi o committee meeting shepuna tile no session shikena te, hila ye küpütsa küpütsa pa keu ye ghi te ajo ndo ipela shipeni keu shipuna, saba ghi kha pe sa philna keu amlo la keu shipuna tipa keu khana, kha kha ba pu kumo kütsa la keu kha kishina ne kumo ite amo lai. Kemu kuto te züle no kha hela public qo mama kuhou kha, vepu shi ghi kümsü la ghi kemu qo no te nikjo to no sa se ye, puni ghi ghi, tle amo kumo te ite amo kicho, ipu kha züle no thano timi iji tishi chepe ye ala tsa pe akeu le, kha khuro no te ve, ipüzü kuto ye, aki kishe, ye keu le tini mo tipau lo kumo, amlo sisi keu khana aki cho, ikemu kha te, committee kuhou kela ghi, lakhi kini te, Reverend Shoto je ku akini akimi kha pa küsükin shive ke te tokulu pumo ma ke. Ikemu kha te Reverend to ye ipi pe akeu, lono to atsala ki shive ke pi saba ke, te saba ke shakeu qo ye, ighi mo ve ke choi. Panongu te member, panongu no tomo, ighi lo ke shakeu, ighi mo ve cho, bu to no, züle no te, khuno ishi ghono kala pekphe shighi ashilo toi ishi mone pite. Reverend toi no president sha pikeu cho te Diamond Jubilee shikela cho. Ike tipana tipau shekchi ke pana sa segani. Ipu tipau shinyi were tipana conduct shima sa ipu shi pana president sha yiwa ishi la kela te. Ona pekphe shighi kala shikeu tamza ka shikimsa yo secret ballot tipa ki ve sükuna ka shini piu ki khana pi ari shi la ke. Ipu khami no huno no pengi mo ka Reverend Khavi Gro ye ka abi hula hi ke, itai kile ye te kumtsa ji ye, Igro no count shi ye te au pe ke cho. Ke mo kuno ke la khami Reverend Zo ka Reverend Yepto pengi mo, tipaqo kumo ke. Ipu ka Reverend Khavi Gro no shi ke, ike te. Akha ya to pa ogola ni shini pi kuto pe ahi mo, mkhumza keu no lai. Ka te, egono au pe khashim tono mo pi, ku khabe kutle na te ashakale ye. Au pekhe nje shikele pekhe. Ikemu kuto ye ataghi la pekhe keu kuto ye, pasim qori thai mo. Hi pesi zuke. Kelo SBAK Executive Council na küpütsa keu no resolution hi pani wa. Kapi hi ani wa. Ikelo SBAK Executive Council na küpütsa keu no shi SBAK Executive Committee member hipaqo no Sümi kukuhou kümtsü sasü küpütsa eno akuhou kükümsü luluni. Hokshe Yepthomi chairman, Khelshe member, Hekshe member, Keho Kinimi member, Vikheho member, Khehovi executive secretary. Keti mbaqo no Sümi kha kümtsü pu ningu. Sümi qo ye kupula ngisni. Iketile Sümi qo la winkeu ye kutsa peu kya. Epkela Lumami Kinimi. Tipau no, ne ye khokhi kela jua jinge hiye ningu shiku kuwa. Keti ghono SBAK student ngo staff qo akila kila ghe na pesu ngo pu kum shimla keu nge ithulu. Keti ghono center phuvelo. Maybe, I mean, Kyalho Kinimi. Yoshino nua, papa no shupe. Kela kümtsü, ka ningu center phunga sa ke puti. Center phula. Sana ti. Ite no office sa ke na to ti kiske. Kena kuto tipau tsükelo, ine tipau tsünikeno ngo timi no kuthulo. Epi haushi Arkansas ke pashikimti. Ke haushi declaration te, ikro kilo annual session declarations. Tisha bu timi, timi huthu nyo shwa. Epi executive council meeting shi. Executive council meeting shi na te, ningu homework. Satakha Town Baptist Church na akila kishi. Sukuto Town Baptist Church na akila kishi. Aghüna tono lakhi shi town qo. Ipüzü tipau na aphu qo no asü yezü kishi ke qo order shi pa ulo ila decide shi tun kai. Ipu chibu te akisa qo order shi. Azü itina shena ksango usto piche. Wa atozu gho kepu no aichi no qo bishop kiu. Akpa, akro pa no order shi. Tishipu, ito sashi phunge gho no ti, ine sasü Dimapur lo lani. Ikela, imkau to la gana, sashi pando chirapun. Ta kai so. To kheho minister na, Bible school ghenguno table, chair, bench qo opano. Tishi monopoly shipu shange. Advisor board ipeghi kha ipeghi alo. Simo ipeghi kha ipeghi alo. DCs ke alo. Tipau shi ita SDP ni lo ke alo. Ita NPC ke alo. Ita simo lo ke alo. We never refuse. Kemi refuse sha ke pa shuo po ai so mi. Ye to no ni o tla kim mo ye ke just see the record. Yes, sir. We never reject the unification move. Okay. Up till today. Akheto kono, lhoto küthü no, akheto ni kin no, kin to kaku, ine pesü SBAK Executive Council and SBAK staff lo sü sani. Peu Alhou shikimthi ani. Timi mlolo, timi kükümsü lo kümsü akeu kümtsü Alhou no. Pa do pa ghulo kilo no shikupütsü cheni ke. Akighini shi ake toi. Sakiphemi qo lo kümsü eno panongu kümla kivi. Ningu gholo küsaje vesükeu, Doctor Huskha Yepthomi, former SBAK Executive Council Chairman. Pa ite ningu gholo kahava ikemu pano, kha kelo no pa kükümsü kivi pesü. Tiqhelimi ghono qhivesükeu hipau Alhou no ikhiltsüpeni, pa ghungulo kughuno tsü no pa kibo kümgha tsüpeni. Doctor H S Rotokha, former Sümi Hoho General Secretary. Pa kükümsü kivi, pa kümla kivi kutomo sükeu gholo ishighi, adar sene taghi aghungu kukulo hipau lo pa kükümsü kivi, süvesükeu lo Alhou no, pa xüpüshütsü, lhopüshütsü kümgha tsüpeni. Doctor Hokshe Yepthomi, Emeritus Chairman SBAK. Pa kümla kivi kutomo gholo taghi ishi pa do par tsüpu akükümsü kivi. Tsüvekelo Alhou no, pa xüpüshü pa lhopüshütsü kümgha tsüpeni. Reverend Hento KSU, retired SBAK evangelist. Pa phimpe no mlaghi keu gholo ishi, pa kükümsü kivi, sükhasü kilo Alhou no, pa kümla khiltsü no pa khapshu pa lhapursi peni. Hi kakha no keu akivi kümla mla luva kela. Alhou rüküvüpu shilu peni, eno hi thukulumi kümtsü lau kükümgha shilu penike, shikimthi keu tsaba pesü, kümtsü lau küsaje lani.